lucha y por eso no me quejo. Pero mano arriba y siga mi reflejo. Un saludo pa' mi vieja y otro pa' mi viejo. Le juro por mi vida que yo voy a llegar lejos. Ey, primo, sabes que gobierno. Si tú no me ganas es eterno. A Ramsés lo llaman el Dante moderno, porque me he paseado por los 7 infiernos. Sabes que tú no puedes conmigo en la guerra, por eso te alteras y erras. No hay cielo ni infierno, perra. Yo soy Ramsés, el campeón de esta tierra. Así que bueno, mira que te voy a matar, porque tú no puedes sola y te congelo. No hay infierno, ni tampoco hay cielo. Y si me voy para arriba es para darle un beso a mi abuelo. Yo me traigo de regreso. Si tú no me ganas, yo soy el mejor en peso. Cielo, infierno, o sea, diablo y Dios, pero trae un humano y es el mejor de los dos. Así que dame lo que quiera, me nega que te despega, que es un estratega, por eso oye maricón. Es la última en esta ocasión, mi último minuto, tu último patrón. ¡Tiempo, tiempo! Ahora, 4x4, 120 segundos libre. ¿Pero qué fue Lima? Con la mano arriba. Mano arriba, todo Lima. Todo Lima, todo callado también. En 3, 2, 1, tiempo. 3, 2, 1 y juro lo consigo. Tú eres un muro y yo te derribo. Acabas de perder mi amigo. Se nota que eres terco para batallar conmigo. Para batallar contigo, tú te fuiste con todos tus amigos. Tu karma se metió con todos tus amigos. Tanto así que ahora ha formado su colectivo. Y mira cómo estás vestido, hijo de puta. Estás con la marca que a mí me la chupa. Este no se agrupa. Yo vine a matar a este maldito hijo de puta. Este Urban siempre me complace. Yo no sé por qué me tiras eso en la base. Hermano, ¿qué haces? No me amenaces. A mí me llega el pincho, la ropa no me hace. No me hace estrese. Esa es una rima. Lo saben mis jueces. Si se quedó preparada, dice 6 meses. Y para soltarla espero a que yo regrese. Espero a que yo regreses. Yo no te he visto en tantos meses. Mejor te hubieras quedado allá en España, porque aquí están buscando a nuevos pirañas. Buscan a un tiburón decente, o una persona que sea inteligente. Vine porque extrañaba a mi gente. Aparte dejé a Perú en alto en otro continente. ¿Otro continente? Si todos sabemos que olvidaste a tu gente. ¿Cómo dijiste un tiburón decente? Si todos sabemos que estabas en recipientes. Estaba en recipientes, acumulando todo para que mi energía entre. No es un recipiente, ahora lo saco todo para ser el mejor exponente. Sí, el mejor exponente. ¿Acaso estás demente? ¿Cómo él va a decir el mejor exponente si te estás enfrentando al mejor exponente? ¡Ay! Exponente como exponente, eso es lo que expone directamente. Ya saben que en la improvisación en el que sacaba a cero en una exposición. En una exposición, escucha cómo